شرفت محافظة نينوى المقر البديل في أربيل بزيارة السيد برنت ماكوغ مستشار الرئيس اوباما وسعادة السفير الامريكي في بغداد السيد سليمان وكذلك القنصل والوفد المرافق لهم. تم التباحث. تعتبر هذه الزيارة الدعم المعنوي الكامل لحكومة نينوى المحلية تزامنا مع انتصارات جيشنا العراق الباسل والقوات المحررة لمناطق جنوب الموصل وشرق الموصل وشمال الموصل بكافة المحاور. هذه الزيارة تعتبر بمثابة العون، وكذلك تم التباحث بأمور مستقبلية لما بعد تحرير محافظة نينوى، وكذلك مناقشة وحلحلة المشاكل التي سوف تواجه الحكومة المحلية مستقبلا على مستوى محافظة نينوى مركز المدينة والوحدات الإدارية. لا يسعني إلا باسم أهالي محافظة نينوى والحكومة المحلية نقدم شكرنا وتقديرنا للسادة الضيوف الكرام، ابتداء السيد برنت ماكوغ والسيد السفير والسيد القنصل وكذلك الوفد المرافق لهم، وشكرا. Thank you, Governor. I have had two very good days of meetings here in Erbil. I saw President Barzani, of course, yesterday, and again this morning with our Secretary of Defense. شكرا جزيلا سيادة المحافظ. كان لدي لقاءات مثمرة جدا وبناءة مع المسؤولين العراقيين ومع فخامة السيد الرئيس بارزاني ودولة رئيس الوزراء. I had the privilege of visiting many of your wounded heroes of Peshmerga and also Iraqi soldiers who are recovering together with them at the Western Hospital here in Erbil. وكان لدي الشرف للقاء العديد من الجرحى هنا في أربيل وفي الكثير من المناطق. And Ambassador Silman and I just had a very important meeting with the governor talking about not just the military aspects of the campaign, but the humanitarian and the stabilization aspects of the campaign, about bringing life back to the streets of Mosul once the city is liberated. وكان لدينا لقاء بناء جدا ومثمر، وتناقشنا وتحاورنا في العديد من القضايا والجوانب العسكرية وأيضا إعادة الاستقرار وأيضا إعادة الحياة الطبيعية بعد تحرير المناطق من سيطرة داعش الإرهابي. So our coalition will support the Provincial Council of Niniwa Province and the governor as they work together to bring life back to the streets of Niniwa. There's a very good plan for this, the city being divided into its eight districts and making sure that we focus on stabilization activities, demining, clearing the landmines, getting the lights back on, making sure there's security in the streets. We had a very detailed discussion about these plans today. وكان لدينا حوار جاد وحوار عميق مع سيادة المحافظ في العديد من الجوانب التي تعلقت في إعادة الحياة الطبيعية إلى نينوى وإلى الموصل بعد تحريرها، وأيضا جرى التباحث في العديد من الأمور الأخرى، منها تقسيم محافظة نينوى إلى 8 قطاعات والتعامل معها على هذا الأساس وإعادة الحياة الطبيعية في هذه القطاعات، وأيضا من حيث العديد من الجوانب الأخرى مثل المساعدة في إزالة الألغام وأيضا العديد من الأمور الأخرى لإعادة الاستقرار. So again, in working with the local authorities here, with the government of Iraq and with the UN, we're working to train people to get the mines, the landmines out of the streets, similar to as we're doing in Ramadi. We're working with the UN to make sure that we have pre-positioned supplies to get the lights back on in the city of Mosul. And we're doing these things to make sure that we are ready as soon as the city is liberated. وأيضا هنالك تعاون بناء ومثمر سواء مع الحكومة المحلية مع سيادة المحافظ وأيضا مع حكومة العراق الموقرة ومع الأمم المتحدة في جهود إزالة الألغام، ومثل ما فعلنا الآن ونفعل الآن في الرمادي، وأيضا إعادة الخدمات الأخرى الأساسية للحياة كالكهرباء وغيرها. ولدينا الكثير، جهزنا الكثير من المواد والمعدات في هذا الخصوص، وإن شاء الله لنا النجاح. As we're seeing what these terrorists do as they're defeated, as they retreat, they light oil pits on fire, they light sulfur pits on fire, they plant IEDs and landmines so people cannot come back to their homes. وحالما ويتم دحر هذه المجاميع الإرهابية من داعش فإنهم يلجؤون إلى وسائل أخرى مثل إشعال الحرائق في الآبار النفطية وأيضا في الكبريت وغيرها من الأمور الأخرى.
And this just demonstrates this is a desperate organization, this is a losing organization, this is an organization that's being defeated, and we want to hasten the day of the liberation of Mosul, and we look forward to working very closely with the governor and the local authorities to bring life back to the streets of Mosul as soon as possible. وهذا يثبت على أنها منظمة داعش الإرهابية خاسرة وتخسر الآن وفي حالة انهزام وتندحر، ونحن نريد أن نركز جهودنا مع السيادة ومع حكومة العراق في أن نتطلع قدما إلى اليوم اللي تحرر فيه مدينة الموصل. So I'll let our ambassador, who's doing a great job here working these issues day to day, maybe say a few words. وسعادة السفير الذي يعمل جهد رائع واستثنائي يوميا يقول كلمة في هذا الخصوص. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I want to quote Prime Minister Abadi when he says that, "Congratulations, the people of Nineveh, the liberation of Nineveh has begun." أريد أن أقتبس ما قاله دولة الرئيس فخامة دولة الرئيس العبادي عندما هنأ أهل نينوى وقال لهم تهانينا أهل نينوى أن الانتصار قادم والتحرير قادم. And I want to express to the people of Iraq, all the people of Iraq, the great respect that the United States has for the bravery of the Iraqi security forces and the Peshmerga, who are now fighting and sacrificing to liberate Mosul and Nineveh. وأريد أن أعبر عن احترامنا الشديد وتثميننا وفخرنا بالقوات الأمنية العراقية وقوات البشمركة على التعاون المشترك يوميا في سبيل دحر وهزيمة داعش. And to assure the people of Nineveh and the people of Iraq that the support of the United States of America and the entire international coalition will continue until all of Iraq is free of Daesh. وأؤكد إلى أهل العراق الكرام وأيضا أهالي نينوى الكرام أن دعم الولايات المتحدة الأمريكية ودعم التحالف الدولي مستمر وسوف لن يتوقف إلى حد ما يتم هزيمة داعش بصورة نهائية. But as Special Envoy McGurk just said, that is not the end of the job of the government of Nineveh, the government of Iraq, or the help of the international coalition. ومثل ما قاله السيد المبعوث الخاص الرئيس الامريكي بريت ماجورك ان هذا الدعم هو ليست نهايه الدعم المقدم من قبل التحالف الدولي لحكومه العراق ولايضا الحكومه المحليه والمحافظ نينوى والاخرين. And as the United States and as the international coalition, we will continue to support all of the levels of the government of Nineveh and other provinces to create the conditions so that Iraqis may return to their homes. ونحن كولايات المتحدة الأمريكية أيضا وكتحالف دولي سوف نستمر في تقديم كل المساعدات الممكنة في كل الأصعدة وفي كل المستويات إلى حد ما يرجع الناس إلى بيوتهم آمنين ومستقرين.